TWF ni joto warriors rok tini kwrwng kwrwng amchaini phainai chini joto khajani takhuk tei bukhuksongno khorok nuaiwi norokno puilano khulumjao. Tamo kok sanai? Norok tamni bagwi phai? Norok tamni bagwi phai? Norok jotono sai mano. Chwng dophano yok sarinani bagwi phai. Chini dopha tabukbo chwng yogwi manya kho. Chini dophano yoknani kasunai chini borokno. Khajani takhuk tei bukhuksong. Tini bai prai 55 bosor swkang Kokborokno twiwi, Kokborok Roman script no twiwi andolon khlai phaimani. Chwng aphuru tamo hinjak? CPM rok bai tamo hinjak? Borok sao, tokha toling se Kokborok saya. Tamoni sasa borok? Musuk kwthwi nukhai ba hai toling se bo morsini hini phai te po. Polaka tokha gana toling no sapo khao baba khao khao. Mo kobor singbai khna ble. Tabuk jokhon chwng chini Tiprasarok kha kwlaiwi, jotono kha baksa khlaiwi, o je kok sanai, je Roman script no chajak wngnai, bo porjonto Roman script bai swio, bo porjonto sao, abo oroni ya, o Roman ni si Roman ni. Boroni Roman ni? Robindra Reang ni borok khoroksa tongo. Roman ni si bo oro wngya. Nwng Roman no ta thangkha ba? Boni bagwi chwng sana muchungo. Chwngni ta kebengdi. Chini odhikar chwngno ma rinai takhurok. Nwng tamo rikha? 25 bosor, aboni age 10 bosor, tabuk prai 5.5 bosor BJP IPFT jot sorkar. Norok chwngno tamo kok rimani? State Council. Biyang thangkha nini State Council? Biyang thangkha? Nini chwngno oro Tiprasarokno chini chakri rinani kok samani. Tini o kok nongno ma sao. Norokni ashirbad bai Tipra Motha Bubagra ADC o khomota phaijak. 2024 o Roman script bai one state chwng chwngno khaichinai, khaichinai. Kebo a kok manglak. Sabo pori, sabo poriya chwng sai manya. Chini Roman script bai chini mani kok chwng phwrwngnai no phwrwngnai. Abono jodi kebo kebengna phaikhai, chwng bono no kha khainglak. Chwng thansa ma tongnai. Masa musuk pukhurni a bahar twi bahar nanaio. Khobordar, mo rajani dol, mo agini a dol ya. Kebo jodi no Bubagrano gaddari khlai, i dol yakar khai, chwng yakar ya, chini yorko rede, chini borok rede. Sorkar swbainani swkang, nini nokni borokno swkang nahardi takhuk tei bukhuksong. Gaddari khaina ta thangdi, nang khe thwi riwi, Rabindra Debbarma thung, noni thani ang thwi rinai, ani thwino yang phari khlai. Nwng sama sikha rinanai, sama swngnanai. Jara dophani bagwi, aro rang busu twiwi khatungo. Tipra Motha kwrwi kha, Bubagra biyang thangkha. Bubagra oro bo tongo, oro bo tongo, oro bo tongo, nogo bo tongo, Bubagra joto jaga tongo, Bubagra tongo. Interlocutor biyang thangkha. Ni nogo tuni nini hai interlocutor no. Ni phano khobor mari ble chwngno. Raja da ang bai malai di, ang bai malai di hini phone khai. Nini a thata ble no khobor tong le. Nuk khna ble. Miya Rampodo sai phai tong. Tini khe bira sok khom, khom khe thujra nani phaimani. Borok tei ojo na piya sikja bai ses. Rampodo ma thulang li hai basa lai kha. Hai, hai, mo animation jontro na tiki liya. Mo no, Nandita Songpiang ni phebe ke jesa twi sung suk le pura pure. Kirijak kha takhurok. Boni bagwi tai bara kok saya belai khakchang kha. Norok chwngno chubadi. Bubagrani bumungwi suridi. Mwtaini bumungwi suridi. Chwng mansinai no mansinai. Tai bisi leliya. Naharwi tongo chini a dabi. Phaitwi phaitwi lamao phaiwi tongkha. Tai kisa bagwi naising tongmani khulumbai kaham. Belaino hambai sir, nini belai nangkukmani kok chwngno khwnarwmani bagwi. Phaidi chwng tei waisa pal khe sir ni bai yapri khorok lainai. Chini bubagra phai sokpaikha, chini bubagra kisa lelagra thung. Oboni yagulono bubagra chwngno kok sanai. Ang koinai tabuk chini Tipra Mothani Honorable President, chini agini simi chini dophani bai samung khai phainai chini Sir BK no. Nakardi. Phaidi hwnkhe chwng kisa khlalainai. Chini TTAADC Honorable Chairman, chini Sir Jagadish no, bini nangkukmani kok khnana bagwi chwngno sanani bagwi bono kisa kobokjago, jotono pal khe yaphar de chini sir ni bagwi. Aboni se swkang ang koinai chini oro EM khoroknwi phaisok paijak, chini Honorable EM chini Sir Kamal Koloi, bwskango phaiwi tangsa phainani chini mura phainani bai nono koijago. Aboni yagulo phaijak chini Honorable EM, chini Fisheries, chini Sir Rajesh Tripura. Bono bahaino tangsa phai chini mura bai koijago. Sir. Jotono pal khe abo khlai da hambai. Chini Honorable EM, chini Fisheries, chini Sir Rajesh Tripura ni bai abo khlai. Ang koinai chini volunteer rwmai rwui chini sir no borok no yapharna bagwi. Tipra Mothani sikla bodol, phan kwbang bodol, phan kwrak bodol, YTF bai songsajak. Dakti dakti khai Tipra Mothani basic demand, Greater Tipraland, Tipra hasteo ma phwlainai, obono sanwi mo Dosram bai Madhab kami, Dosram Madhab Chomoni o songsajak tinini luku kuthum pandani borom gwnang President, YTF Central Committee ni EM PWD, RD, Honorable Runel Debbarma, tini oro phaimani phaikha Tiprasani hama, Tiprasani lama, Tiprasano mwthangnai nobar, ha bubagra, chini bubagrano khulumo. Oro phaimani phainai ADC ni CEM, all EM present, all MLAs, MDCs, chini Tipra Mothani joto netritworok, YTF ni, TWF ni, TISF ni, jotono ang paiphlaiya, sak sakni, khakamni hamjakmung tai khulumung rohorwi, ani kokno bo ang bara sakino sasinai. Bubagra phai tongo, thwiyasak bubagra tongnai, ang nuhuri tongo, phai tongo twrwk twrwk, bising mising tongo, ma naisiknai, bishes khai siklarok, one voice, one slogan, one target, kaisa target, separate state, thansa khai tongkhai phainai. Chwng muitu nai, 1967 ni simi 1984, continuous 17 years, 17 bosor choba khlaimani pore Sixth Schedule District Council, Lok Sabha o Songbidan songsodhon khlaio, ADC chalu ma khlaio, thansa khai choba khlaima bai matro 2 bosor, 2 bosor bai kendro sorkarni yango khudi ninangjak, tai 2-3 bosor hwnkhe Tipraland alada rajyo phaisinai, oboni bagwi kunu uanani kwrwi. Thansa khe tongwi, amtwi kwbangma bosor, agini haino CPM rok salo, sat somudro tero nodi par, Sixth Schedule District Council, Bharatni Songbidanni kwrwi, ekmatro Uttor Purbanchalni Meghalaya tongo Sixth Schedule, Tripura jonno Songbidani Sixth Schedule nai, kintu ekta jorani Jatiyotabadi Andolon kendro sorkarno, kunu sorkar kwrwi phano Songbidan songsodhon khlainani badhyo khlaikha, tabuk to phan kwbang, tabuk to phan kwbang, nok brum brum bubagra, nok brum brum siklarok, Irano Tipraland nugo, nok brum brum buma bodol, Tipraland nugo, nok brum brum sebugrok, chakra chakra burarok, kuphubo haino, paphubo haino, Tipraland nugo, o imang, Buktham wngyawi thangwi maya. Tele kubui sini logi tongo. Tini Tripura rajyo bibhinno karone minority hote pari, kintu chini Tiprasani logi songbidhan tongo, Tiprasani logi kubui laibuma tongo, Tiprasani logi antorjatik je kono rashtroni borok Tiprasa salokbo sal hani bwsani logi tongo. Boni bagwi chwng naisingwi tongo, obo sokphainai. Kwcharo kwbangma borok tabuk bono chini mo amchaino derarnani bagwi onek sorojontro khlai tongo. Kichhu ta uanadi, yang Guomti nobar uansugwi tongo. Boni bagwi ang chobani kobor narwknai, siklarok bwskango agukdi, slogan tisadi, no Greater Tipraland, no rest, mo kaisa simano tisanai, sara Tripura rajyo lakh lakh borokni nogo thango, Greater Tipraland no popular khai tisadi, haikheno Greater Tipraland phai sokphainai. Khulumkha, jotono hambai. Belai no hambai sir, nini nangkukmani kok chwngno sai khwnana bagwi. Phaidi chwng tai waisa pal khe sir ni bai yapha khorop lainai. Haino hai chwng chini pandano khorogwi thanani bai ang koinai, tai kisisa chini bubagra oboni poroni kok sanai. Chwng joto naisinglai tongjak, tai kisani bai kha logwi tongdi. Jodi no achukna jaga rok maya khe yang rok kisa bachalai tonglai khe kisa achuklai di. Ayang ukulung borok nuk yang tongkha, yang bo kisa achuklai di. Phaidi ang koinai. Phaidi ang koinai tabuk chini Tipra Mothani Honorable President, chini Sir BK Rangkholno bini nangkukmani kok sapainani bagwi. Jotono pal khe chini Sir BK ni bagwi yapha khorok laidi. Ang koinai chini volunteer jik songno bono rwmai rwui borom yapharnani bagwi. Volunteers no koinai. Jotono pal khe yapha khorok di. Jotono hambai. Tini Maharaj sokphaikha, chini party ni bubagra bo. Oro TTAADC ni chairman, CM, opposition leader, honorable MLAs, honorable MDCs, kwcham MLA, kwcham EM rok, MDC rok, tei bwrwi mothani, sikla mothani jotono kha kaham rio. Chini kok ba twijak glak nang. Kintu chwng je khlai phaimani, chwng khlai phaiya wngkhlai, o Khumulwng kwrwi wngkha bo. Abo norok kaham khlai bwkha ma twinai nangnai. Obo jotokhon porjonto norok nacha jong khlai, tabok je hao hao wnglaimani chini Maharaj ni bipod khlainai. Chwng kubui de agok mannai siya. Jerokom chwng discipline kwrwi twi agokmani, party ni tamo tamo wngmani abobo chwng siya. Chini dabi abobo chwng siya. Aboni bagwi norokno jotono koyo je ang poilano kha kaham rinai, congratulations to our 13 MLA, borokni role miya borok jerokom nini ani bagwi borok Bidhan Sabha floor o inside the assembly borok je performance aboni bagwi borokno ang khulumo jotono. Hwnkhe tini Delhi bai chwng salai Home Minister bai, chini chairman, chini Maharaj bai jogajog wnglaio, borok phaidi khe chwng thangwi kok salaio. Kintu borok kubui de chwng bai kok salai lerri drop de khlai tongo, oboni bagwino chwng bo borokno kok kwcham rok khna rio. Jokhon YB Chavan, Indira Gandhi Pradhan Mantri ni tolao bo Home Minister tong phuru, bo ano kaisa kok samani, bwswk ang Himanta Biswa Sarma no bo sai khna rikha. Chini Maharaj bo tongo. Aboroni delegate rok bo tongo. Aphuru Indira Gandhi bai malai pai, Home Minister bai malaiwi bo ano sao, "My young man, I cannot give you chocolate assurance." Chocolate ni assurance nono ang rimaya. Bo kwbwino chini Tiprasa rokno hamjago. Tini o 1969. Tini ya bo. Onek borok aphuru achaiya kho. Tabok je chwng hao hao wnglaimani, angno kwrak, angno kaham wnglaimani rok norok achaiya kho. Aphuru chwng Pradhan Mantri, Home Minister rok bai salaiwi chini ha, chini Tripura ni bagwi chwng lorai khlaio, andolon khlaio. Taisingkhe chini mangwnang chairman Jagadish Babu sakha je jokhon tabok chwng ek katha wngkha, chwng jokhon united wngo tabok, chini o force, chini o phan, thik jagao chwng phnangnai nangnai, kwchar macharo ang ahai wngnai, ang ahai wngnai, tabok wngya, wngsa wngya kho, tabok seklai tongmani, abo tei bo tongo. Abo kintu the spirit, the real spirit, abo kintu abo hamjakya. Nini bisingo phola je gurilai tongmani, a phola kintu abo hamjakya, ebong nwng mannai de maya, abo bo birat kaisa proshno tongo. Tini onek borok kwbang wngya phano, onek borok chini loge andolon khai khlaio, borokno chwng khulumo, borokno chwng morjada ma rio, tabok tini je chini present generation, norokni o phan, norokni intellectuality, norokni je force tongmani, bono thik jagao chwng thangnani nango. Aboni bagwi ang jotono ma koio je tini kaisa gathering, Youth Federation no ang personally wngthung, as president, Tipra Mothani wngthung, norokno ang kha kaham rio, norokni future, norokni yago se chini future, chini hani, you are the future of the state, of your own people. Unless you fight honestly, you cannot progress. You are progressing in infighting only, for striving for post. Post ni bagwi, aboni bagwi tabok je chini bisingo restless wngmani, oro kunu lenglamani kwrwng, bo bai bo, bo bai bo chwng wnglaimani, bo kintu puiwi lab kwrwi abo tongo, abo norok ma poknai, chwng jerokom sacrifice khai phaimani, abo sacrifice 100% norok khlaiya phano, norok je samung tangnairok cleanly, corruption o ta thangdi, ano onurudh, corruption mane chini almost 50% achievement ni je scope, it is pulling you back. Corruption jokhon khlaio, chini manthaini 50% chwngno rom romwi ungkuloma sobo bo. Boni bai, let us be very clean in our work, in our administration. Bo ang tei bising norok khlai ani kok borok paio, hambai jotono. Belai no hambai sir, nini nangkukmani kok chwngno khnarwmani bagwi. Phaidi hingkha khe chwng jotono pal baksa khe chini mokol bai kaichomwi naiwi tongmani, khunju kwkrwi bai khnai tonglaimani. Chini bubagra, chini Messiah, chini Savior, chini bubagra, jotono pal bai abo khordi. Bubagra, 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 bubagra.